Bekir bira, hoş geldin. Hoş buldum Mahmut Bey. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Ben de teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Güzel bir program olması dileğiyle seni selamlıyorum. İnşallah. Evet, bu akşam bize gene yeni bir Zazaca hikaye anlatacaksın. Evet. Evet, bu hikaye gene Mezopotamya bölgesinden, sizin yörelerde. Bizim bölgemizde, Zaza bölgesinden anlatacağım. Peki, sağ olun, buyurun, dinleyelim sizden, güzel bir dille anlatıyorsunuz. Hikayemizin anlamını anlatalım. Hikaye şöyle bir şeydir. Yani erkek olsun, bayan olsun. Evlendiğin zaman aileyi sorman lazım. Kızın anası görmen lazım. Sorman lazım. Yani asilin sorman lazım. Evet. Yani ke may veynî keynakê berî. Zazaça. Yani anayı görmeden kızı getirirsen bugünkü medya yoluyla insanlar perişan oluyor. Yani aileyi göreceksin. Bu hem erkek için hem kadın için. Doğru. Peki bira, He, buyurun. Evet, ben sana şöyle ufak bir soru da sorayım tabii. Şimdi eskiden işte kim evleniyorsa gençlerin anne babaları onları gidip istiyorlardı. Şimdi bu gelenek devam ediyor mu? Yani o Gürcü ismi dediğimiz bir istek şeydi. Yani o yok Mahmut Bey. Hemen hemen yok olmak üzere. Yok. Çünkü artık medya yoluyla telefon, kız kadın beraber geziyorlar. Çaya, şuya, buya, yemeğe birbirini davet ediyorlar. Yani daha da medeni bir halde eğer anlaşırsa evleniyorlar. Bence daha iyi oldu. Alo. Evet, hikayemize başlayabilirsin bira. Şimdi Mahmut Bey vanî, zamanê verê de dewa yew Zazayan de yew mêrdim beno, zaf feqîr o. Ey Zazay vanî mesela ay mêrdimo ke ganê jê bibû, ay mêrdimo ke malê jê bibû, ay mêrdimo ke ewladê jê bibû. Muheqeq derdê jê esto. Enî heme hîrê yanî kêrî bela anî. Vanî zamanê verê de bölge mesela ma vanî eyro Mezopotamya, Orta Doğu, gîna bölge Zazayan de yew mêrdim beno feqîr o. Ey wexto ke mêrdim feqîr be, yanî zerrê keyî de pêrodayîş daha zaf beno. Ey oyo cenîya xwu daîma pêro danî, deşmîş beno, dişmîş beno, vano heyra derdê ena cenîya mi nêancêno. Ez vera da gedên wirdî, ez vera nêda nêbeno. Heyra ez xwu rê derdê xwu gêna şona heta erdê Homay esto. Yew mêrdimo ke derdê jê çinê bo, ez ê veyna, wa derdê xwu mi rê vaco, belkê ez tikî baş ba, belkê ez bêra. Neke ez nîneno keye. Ya derdê cenîya mi nêancêno. Ey eno rayîrî ser nano, ma vacî verê timofîlî bî, erebê bî, çinê bî. Ya heywan rê şînê, ya zî nigan şînê. Eno mêrdim rayîrî ser nano, ha ewta ha wêra gêreno. Vano ez gerek yew mêrdimî veyna, derdê jê çinê bo, û ez gilan agêra. Ey şono ha ewta ha wêra şono, şono ma vajî eyro verê mesela banî anawa di qatî, hîrê qatî, çar qatî banî çinê bî. Şono yew sûk ra vêreno, hewnêno ke yew ban wêra do di qat o. Ma verê vatê, wexto ke yew bano di qat viraşte bibînê, ma vatê qesr. Yanî yew bano zaf rind, qesr, ewro ma vanê apartman. Ey eno şono vano, heyra vano, eno mêrdim dêmekî derdê jê çin o. Eno mêrdim derdê jê bibînê se, eno banê xo anawa pîl nêkerdê. Ey rayîrî ser nano, enî şono dano berî ro, ey wêra ay çax ma vat, ma eyro vanê Berdevikî, eyro ma vanê papuçî, berdevikî veyndanî. Vanî ti kura şonî? Vano wa şona heyra enî mêrdimî ra. Ez ê tikî goşt ara, eno ba ana viraşto, miheqeq derdê jê çin o. Enê vera nêdanê eno, ey dero axa veyneno, vano vera dê wa bêro, ay çi wazeno? Vano qayîl o ki to rê qalî biko. Vano wa bêro mi rê qalî biko. Ey eno zaza şono der, key hewnêno, keye pirr o, heme çî zaf o. Ey ma zî edetê ma zazayan, wexto ki yew meymanê ma bêro kê ma, ma mirazê jê nêpersenî. Ma verê nonê jê danî, awka jê danî, cila jê rakenî. Wexto ke misafirê ma rehet bi, ma hema mirazê jê persenî. Ey neyse, eleykum selam, mêrik derî monê jê ronano, awka jê dano, cila jê ronano, îsraet keno, bendê vano misafirêm, vano vaj, mirazê to çi yo, ti rêwî, ti kura yenî, ti kura şonî, xeyr û tamê to da berê mi ro. Eno vano axayim, vano willahî vano derdê mi zaf o, derdê mi nêancêno. Vano ez gêrena ki yew mêrdimo bê derdî veyna, wa derdê xwu mi ra vaco, ez belkî tikî derdê xwu vîrî ka, belkî ez biagêra şêra manê gedanê xwu, neke nêşona. Ez gedanê xwu ra, ez cenîya xwu ra, ez kê xwu ra nefret kena. Ez nişina derd banca. Êno axa vano, misafirêm, meymanêm, vano ha. Vano wextê to esto? Ti mi goşdarî. Eno vano wextê mi esto. Vano bo mi ra bo, vano eno banê mi ewta di qat û hîrê qat û tira vanê qesra. Vano qede bayê min o. Vano heta ki çimê to veyneno, vano malê min o, erdê min o û eskerê min o, eşîra min a. Vano e. Vano ez derdê xwu to rê vaca, vano ti nişnî ewta vindî. Ya vano senî nişna vinda? Vano ti nişnî vindî, vano derdê xwu vana. Vano ez gede bîya manê ena eşîr de, pî mi zewceye bi, vano ez gedew tek bîya. Vano şo zeman bê zeman, vano pî mi yextiyar bi, vano pî mi ra va lacê mi, va ha. Va bo ez yextiyar bena, ez emrê mi tayêkî min o, ez ko bimira, lacê mi ti ki xişim bî ti siba zewcey. Ez to ra rîca kena, ez yew wesê to kena, ta wesêta mi berî ca. Bawo vano wesê to ana ca. Soz soz e, vano tamam. Vano lacê mi ti zewcey. To a keyneka xwu rê dî, şo ma ja veyn, pî ja veyn, eslê ja veyn, soy ja veyn. Kam der kokre, kam may pî ja kam o, ma ja kam a, eslê ja çi yo, feslê ja çi yo. Bawk esl û feslê jê wexto çinê bû, ma tira vanî şeqlor meqlorê dara, pêro dekwenî meyda ki, dekwenî ki pêro perîşan benî. Vano tamam bawa. Vano heta maya ja, pî ja nêpersa nêgêna. Tamam. Şo zeman, bê zeman, mêrik şono rehmet. Carmê şon, axa şono rehmet, na vano ki, şo zeman, bê zeman zî lacek xişim beno, eşîra jî vana, heyra van ti herinda pîyê xo de axatî kenî, ti ku tenayî, vana ti gere bizewicî. Eno çiqak vano wextê mi nîyo, hema wextê mi nîyo, gênî vanî ney ti gerek bizewicî. Ey vano tamam. Eno ustura xo gêno, dormarê xo gêreno, şono veyvan, şono şînayan, gêreno mêreno, yew keynek veyneno. O zî keynek ra hes keno, keynek zî ê ra hes kena û ne ma ja perseno, ne pî ja perseno, ne eşîra ja perseno. Ey şonê derî wazenî, veyve ronanî, keynek na kenê derî anî. Keynek anî, ey şo zeman, bê zeman, şo zeman, bê zeman, epey zeman dekweno. Ey însanê verê înancê jê çi bise, her însan şinê hec. Eyro ma vaj şonê Sûdî Erebîstan, Kabe tewaf kenî, hecî benî. Ay ziman zî bi înancê jîn zî tewafê jîn yew ca bişînê. Ey eno vek eyro ma vajî teyara rey şonî, ereban rey şonî, trên rey şonî. Ey ay çax ay wa çî çinê bi. En za mêrdimo zengîn ya deva bi, ya istor bi, ya her bi. Yanî manê heywanan rey şînê. Ay mêrdimo ke enî zî çinê bînê nigan şînê. Ha. Enî rayîrî ser nan, namê jê zî Mehmûd o. Mehmûd rayîrî ser nan ha ewta ha wêra şonê hec. Ey hecê verênî zî 4 aşmî, 5 aşmî, 6 aşmî ramitê. Çikî nigan şînê. Ey şonî wêra gêrenî, ma vajî Kabe şonî, Kabê xwu tewaf kenî, Quds-u Şerîf tewaf kenî, wêra gêrenî, ey tayekî maneno, enî qiflê jîn ayrî yo. Yenî yewna qifle kanî ku wêra selamu aleykum, aleykum selam pê persenî, ay qifle îna perseno vanî şima kure ra yî? Hezok vajî ma Amnî ra yî. Mehmûd, ti zî Amnî ra yî? E. Ya Mehmûd, ti hamey, a dewa şima ra yew Mehmûd bi, cênîya jê şî rehmet. Ti ma ra ver, yew aşmo ver hamey, cênîya to şî rehmet. Heyra vano ney, senî şî rehmet? Ez ameya cênîya mi weş bî. Ey vano Mehmûd tî, başqa Mehmûd esto? Vano ay Mehmûd cênîya jê şî rehmet. Ey wexto ke ana vano axa za dişmê. Yalniz axa wexto ke a cenêk rey zewicîyaw, soz daw yewnan. Vato ma kam bimirî, ma ay bînê yewnan ser o nêzewicênî. Ma esla îhanet yewnan nêkenî. Heta ma darê ena dinya bî, tê min a ez ê to ya, feqet ma yewnan ser o nêzewicî. Soz, soz, soz dan denê. Ey ma vanî ya sozê carmêdê verênî. Hela hela sozê Zazayan soz bi. Neyse, Mehmûd dişmîş beno ya, vano ya Rebî, ez eka şona mi hecê xwu tewaf ke. Ez eka yena şona dewa xwu, eşîra xwu ma, enî ku mi ra vaj îllehîm ti gere bizewicî. Ey mi zî soz daw cenîya xwu. Beno îhanet û cenî şîya rehmet, ez ya ser o bizewicîya ko se bû? Ey niha ez vano misafir tim goşdarenê, vano e, ez to goşdarena. Vano ez dişmîş bîya, mi va ewta cayê ereban o, ez ko şêra xwu sunnet bika. Ez wexto êdî, wexto mi sunnet ke, zewacê mi qedê. Dişmîş beno çikî vano min û cenîya xwu soz daw yewna. Rayîrî ser nano ma vajî perseno enî sunetçî kura dî, kana mehla dî, şu perseno şono wêra. Şono erebî, ziwanê yewna zî nêsasênê, eno bi ziwanê xwu vano, enî vanî teal teal yanî nêbeno, eno vano ne teal, vano ez bena, vano ho şima rê and pera, şima çand pera wazenê dana şima, ama şima gere mi sunet bikî. Çunkî mi soz daw cenîya xwu. Ey pero vêş danê ereba, ereb perê dî ki vanî ma rê çi lazim, ma ez ko to sunet bikî. Ê sunet kenî wêra ma vajî xestexane der ma wêra cayê weşî wêra di maneno, çand rojî weş beno, yeno hetê embazanê xwu û rayîrî ser nanî ha ewta ha wêra her kes deva xwu wenîşeno, yenî melmeketê xwu. Yeno melmeket loy loy, eger cenîya jî hanika keye de. Cenêkî vano ha. Vano yoyî mi ra vato merda. Vano kamî to ra vato? Vano filan dew filan. Vano yanlış o. Vano ha yewna Mehmûd bîyo, ti nî. Eno vano ha ho mi seke xwu. Vano mi senî seke xwu? Vano mi goş şarî na mi seke xwu. Ey wira rojê şono, di rojê şono, 10 rojê şono, 20 roj şono, vano gel heyran gure cenîya xwu ra vaja. Vano cenêkî, vano ha. Vano to vîr yeno wexto ke ez û ti zewcayê ma soz da yewna. Vano e ma soz da yewna. Vano ma va kî ma kam der bimirî ya ma çî bî, ma ay bînê nêzewcê. Vano e ma soz da yewna. Ey vano semedê ay sozî bo ez hec de bîya. Vano yewî mi ra va kî cenîya to şîya rehmet. Mi zî semedêk soz da to. Va mi va siba bêra ewta. Enî zor mi ra ko vajî bizewicî. Ez zî ko vaja ney. Semedê ay nana pank va ez şîya wêra ereb mand ez sunet bîya. Carmêdê, marmêdê mi çin. Ey cenêk çandêk vindena, cenêk vana heyra, vana, va mi ra, cenêk mi ra va kî, Va ana wa nêbeno. Va bo cenî zî ena kanî ke wêra ronişta va ena ya. Vana ti goştarenî misafir? Vano ez goştarena. Vano mi ra va kî esla ya ti gerek mi veradî ya ez şona. Va mi va heyra ez axa ya, pîlê eşîra, and eskerê mi esto, and heywanê mi esto, and serrê mi estî. Va mi çarna nêçarna. Va ti mi veradanî verad, va ti mi vera nê to rezîl kena. Va ez dişmîş bîya, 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 va mi yewna dewa dûrî ra va mi veynda yew melay da. Va hame di hebî şahidî erdî, va mi gor cenîya xwu vera day. Va mi cenî vera day, va cenî kê mi da, yalnız kê mi da. Va ay mela şi, va mi yewna mela zî veynda, va mi girot ena cenîya xwu bo ewtay erebo sîya û kure de esto ya. Va mi girot ena cenîya xwu erebî ro. Ma her kes bîya şade. Va evet, va kê mi dî yew nêzano. Şarê qay mêrdê ja ez a, va mêrde ez nîya. Va mêrdê ja ereb, va mi ya vera daya. Va şew yew ereb şoneno band xwu rakonî, va ez zî ewta da. Va sem semedê mi soz da ja min xwu sunet ke, va ya eyro mi rê îhanet kerd. Va bo eno mal, eno mulk, eno erd, eno çî pêro min o. Feqet va bo eno ereb esto ya, va xizmetçî min o, va şan mêrdê cenîya min o, va ena cenîyê min nîya. Va cenîya jê ya. Vano misafir Mehmûd veng yeno to? Vano veng yeno mi. Vano derdê mi zaf o, derdê to zaf o. Mehmûd vano ya sitar, vano derdê to zaf o, derdê to giran o. Vano Mehmûdê, vano bo mi ra bo. Vano xwu rê agêr şo kê xwu. Ay mêrdimo ke ewladê jê esto, ay mêrdimo ke malê jê esto, ay mêrdimo ke ganê jê esto. Ay mêrdim derdê jê zaf o. Yew do bê derd çin o. Mehmûd rayîrî ser nano yeno ke. Şimdî ewta ma vanî ke wexto ke cenî bena, carmêd beno. Wexto ke zewcêno, eger eslê cenêk nêperso, kokê cenêk nêperso, cenî zî mêrdewo gêna eslê jê, kokê jê nêperso, serxoş kêş biguse derî beno bela. Cenî zî ana ya. Yew cenî keye de eger misafir nêhewêno, yew cenî keye de yew çay nêdo, yew nêzanbo yewî perso se, a cenêk ti berî keye de se kenî? Semedê ay way ke wexto zewcay gerekê eslê cenêk persî. Feslê ja persî, maya ja kê persî. Cenî sera 75 ma xwu şona. May eger yew çî nîya, cenêk hîç çî nêbena. Semedê ay way wexto ke ma zewcay, ma bide persî. Mêrdimo ke zî ma va ya malê jê, heywanê jê, erdê jê, ganê jê bibo, derdê zaf o. Ena yew ez xwu ser o vaja. Ez rojê Serhed bîya. Ma Serhed eyro vanî Serhed. Serhed ma axirî vajî. Ay pol de ma ez Dîyadîn bîya. Roşanê qurbanan bi. Ez şîya ma vanî xirba heywana, în vanî meydan. Ez şîya wêra de gêre yew mêrdim eger yew manga, yew hewsar dekerdo ser eger wêre ya. Manga belek a. Selamu aleykum, aleykum selam. Mi va ena manga ti çand danî? Fêtek ê va, fêtek mi va ma pê nêke. Mi rayîrî ser na şîya. Feqet mi dî mi ra pey mêrikî qalî ke. Mêrikî wexto qalî ke, bi zazakî qalî ke. Ez gilan wîyaya ameya. Mi va dato, va, mi va to va se? Mi ra va kî, va biraza ti kure ra yî? Mi va ez Diyarbekirî ra ya. Va ti Diyarbekirî ra yî? Va, mi va e. Mi va ti kure ra yî? Va ez Elazığ ra ya. Va ti zaza yî? Va e. Ey mi va qey ti qalî kenî? Va heyra wellahî va ez çi qalî nêka. Va ena manga mi esta ya. Va ez heta emrê mi esto va ez derdê ja vaja nêqedêno. Eka derdê ena manga çi yo? Va birazay ena manga mi esta e. Va ez her ser za efo bik, va ez dewar dana, va ga nêgêna. Va ez dekena zere orajaya. Va ez dekena manê heywana, va manê heywana axtêna şona dekona erdê şarî. Va ez çarnena, ez nişna rê de bişêra sere. Va ena manga zaf pîs a. Va ez newtana derdê ja ez yewî ra vaja. Va ez derdê ja vaja, va ena manga yew nêgêno. Va ez ti wexto ke mi ra extey vatişî, va mi va ey manga belek. Wa mi ti bidaynê, wa mi derdê to mirdî bivatê. Ey va ez heta ya nêroşa nişa derdê ja vaja. Va wexto ke derdê ja vaja, va yew ya nêgêno. Va semedê ay way va mi va ey manga belek, mi ti bidaynê, mi derdê to mirdî bivatê. Demek ki dawa ana wa bira. Wexto ke yew heywanê to bibo zî, yew pisînga to bibo zî, derdê to esto. Semedê ay way kê gerek zaf yew guran dima nêgêrî. Ay mêrdimo ke ena dinya do, ay mêrdimo ganê jî esto, ay ke ruhê jî esto, ay ke malê jî esto, ay ke ewladê jî esto, ay ke aqreba jî hela hela esta, ay mêrdim derdê jî esto. Însano bê derd çin o. Zaf mêrdim esto, derdê jê zaf, derdê xo nêzano vajo. Ha, mêrdim zî esto, derdê xo vano. Semedê ay way ma sebir kenî, ma derdê ma zî bibo, ma sebir kenî, ma şikir kenî. Başka çarê ma çin o kî. Ha, wexto ke ma zewcîyayî zî, wazena cenî bo, wazena carmêd bo, ma persenî eslê ja, feslê ja, kokê ja, ma bizay, ma hema bizewj daha baş o. Eno hem cenîyanî hem carmêdanî eynî yo. Cenî senî wa, carmêd zî zano. Cenî wexto ke yew mêrdimî nêperso, mêrik serxoş o, eslê jê çin o, pî jê serxoş o, wexto ke cenî rê zewce perîşan bena. Semedê ay way ma esl û feslê yewî nêzamî se, ma ey rê nêzewcî. Mahmut Bey, burada hikayemizin sonudur herhalde. Evet. Çok, sormak istediniz. Çok çok teşekkürler, bizim şey gelecek. Bir iki dakika seninle tanışmak için yayına Latif Aydoğan gelecek, bizim başkan. Ondan sonra da kapatacağız o geldikten sonra. Bir iki dakika müsaade ederseniz iyi olur. Tamam hocam. Evet, Latif, biraz size link geldi. Yayına girebilirsin. Evet. Havalar nasıl o zamana kadar, o gelene kadar bir iki dakika? Vallahi hocam, havalar burada gerçek, bizim eski Zaza bir hesabı var diye, kuruk atmış yani, sabah yıldızı var. O attı mı hava serinlemeye başlıyor. Bizde bir çeşit şire üzümü var. O yetişmeye başlıyor. O attıktan sonra havalar soğuyor. Yani yavaş yavaş artık sabahlar iyiye doğru gidiyoruz. Ha, gündüz ortası hala biraz sıcak. Bahçede ne var şu anda yetiştirdiğin, neler var? Şimdi ben Diyarbakır'a gittim. Belediyede bir işim vardı, bir dükkanla ilgili. Geç geldim. Sen telefonu açınca ben bahçeyi suluyordum. Evet. Ondan dedim ben 9.30'da anca müsait oluyorum. Çoğu zaman ben emekçiyim, ben çalışıyorum, yoruluyorum. Bazen duymuyorum. İnternet olmayabilir. Yani bunu da siz bağışlayın. Evet, yani bahçede hani biraz domates, soğan. Hocam bak, bu sene ektiğim şeyler var. Ben domates ekmişim, biberdir, patlıcandır, kabaktır, fasulye var. Fazla ekmiyorum. Yani dost, ehbab, evimize göre ekiyorum. Onun dışında da bu sene incir ağaçlarım vardır. Badem zaten yağmur vurdu, çoğu çiçekten çürüdü. Ağaç olarak da her türlü meyve dikmişim. Yani. Peki bizim Diyarbakır karpuzu da var mı bahçede? Vardır da o Diyarbakır eski karpuzu o nehir kenarında büyürdü hocam. Karpuz var az. Bu sene biraz geç geldim. Hazır değildim. Suudi Arabistan'daydım. Evet. Biraz geç, azdır. Evet. Yani kavun karpuz da diyorsun, bahçen zengindir o zaman, her şey var. Yani var yani şu anda, evet. Peki sizin bu bahçe köye yakın mı? Köyde mi yoksa? Valla ben köye yakın, yani 500 kilometre, 500 metre köyde biraz uzaktır. Ha, 500 metre var. Genişliği ne kadar? 7 dönümdür hocam. Ha, baya, baya da epey varmış yani, az da sayılmaz. Zaten baraj da yakındır. 200 metre, 250 metre baraj bizden uzaktır. Zaten ben sondaj vurmuşum. Su sondajla. Kuyudan mı çıkarıyorsun suyu? Evet, evet, sondaj ben 250 metre, şey, 120 metre derine indim. Suyu çıkarıyorum. Kaç metre? 120. 120 metre. Evet. Çokmuş bira ya, 120 metre. Benden o daha yüksek uzak olanlar 150, 160, 170 metre vuranlar var. Şimdi Diyarbakır'da petrol metrol da çıkacağını söylüyorlar. Bu konuda da haberin var mı? O hayaldir. O genellikle seçim döneminde bu söylentiler oluyor. Seçim geçti mi petrol bitiyor mu? Peki bahçede üzüm filan da var mı? Çekirdeksiz üzüm, siyah üzüm. Çekirdeksiz yok. Şimdi bu mesela bahçem iki birçok yıllıktır. Şire üzümü var bu sene. Üzüm var. Yani fazla değil de bize yetecek kadar vardır. Yani Evet. Asma ağaçlarımız var. Torunlar da geliyor mu oraya? Geliyorlar, evet, geliyor. Arada bir geliyorlar. Bizim başkan niye gelmedi? Dur bakalım şöyle. Onu da alalım bir iki dakika. Ay, ay, ay. An geldi, geldi. Başkan da geldi. Evet, bu da değişik bir model oldu. Bugün bir aksilik mi var, ne varsa bilmiyorum. Başkan, hoş geldin. Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar, iyi yayınlar diyorum. İyi akşamlar. Saygılarımı sunuyorum. Nasılsınız? Konuğumuza hoş geldiniz diyorum. Başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ ol. Siz de hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bizim konuğumuz şair Bekir Hoca'dır. Bekir Hocam, hep takip etmeye çalışıyorum, evet. Ha, çok izleyenleri de var. Çok güzel, akıcı bir dille de anlatıyor. Yani daha bundan güzel bir hizmet de bulmak zordur biraz diyorum Zaza toplumu için. Bu konuda şair Bekir Şimşek birinci sırada gelir bu anlatımlardan. Çok arkadaşlardan önceden işte şiir, hikaye dinlemesi için. Tabii insanlar biliyor ama birazcık Bekir Hoca'nın yayının karşısına da çıkamıyorlar. Zordur diyorlar. O güzel anlatıyor, güzel biliyor. O yüzden de biz Bekir Hoca'yla epey zamandan beridir yayın yapıyoruz. Evet, Bekir Hocam, sizin Bekir Hoca'ya soracağınız şiir, kültür, müzik, Zazalarla ilgili bu konuda ne düşünüyorsunuz Sayın Başkan? Şimdi ben Bekir Hocam'ı yaklaşık 50 programdan fazla oluyor izlediğimi. Onunla gurur duyduğumu söylemek isterim. Yani biz kadim kültürünü Neolitik çağdan beri Anadolu'nun hakim kültürü, kadim kültürü olduğunu söylerken, Aslında sosyo-kültürel yapı içerisinde tamamen üretim kültürünü, üretim dili olduğu aşina. Ama tabii bu o kalemleri, bu güzel şairleri, bu güzel ozanları, bu güzelim yazarları bu toplum içerisinde yerinde tutmak gerekiyor. Yani o anlatmaya çalıştığı ütopyasını iyi anlamak lazım. Nedense bizim toplumumuzda konuya aslında duyarlıdır. Yani her ne kadar farklı, işte üretim dili değildir, üretimden, sosyal topluluklardan uzak olduğunu söylese bile aslında toplum kendi içinde sosyal, kendini iyi anlıyor. Ama diğer anlaşılabilir tedbir tedrisatta konuşulan dillerden uzak kalışından öyle bir bakış söz konusudur. Ama şu demek değildir ki bu anlatılan, bu anlatan şairlerimiz, ozanlarımız konuya hakim değildir. Kolay cesaret bulup da bunların karşısına çıkıp bir şey anlatmak biraz zor olsa gerek. Buyurun. Evet, sayın değerli şairimiz, sizin Zaza Parti Başkanı'na bir sorunuz olacak mı? Çalışmalarıyla ilgili bilgileriniz var mı? Durum nasıl? Hocam, ona başarılar diliyorum. Tüm Zaza ve Zazacistan'a başarılar diliyorum. Umarım Zazalar dini, dili, ırkı ne olursa olsun el ele verip bu şeyleri, dilimizi, kültürümüzü, irf adetlerimizi daha ileri bir seviyeye götürmeye umarım ben. Evet, Latif Hoca kendisi de şiir filan yazıyor. Kendisi de şairlik yanı da var. Şimdi tabidir, yani sizin gibi kalemleri stabil şekilde tutmaktan ziyade bu konuda, değerli Çağdaş, gerçekten size gıpta etmemek de elde değil. Yani şu kaybolan Semitik diller içerisinde Anadolu'da konuşulan üçüncü büyük dili sürekli programda tutmanız, sürekli akılda tutmak, sürekli kamuoyunun önünde tutmak, anlıyor musun? Her insanın yapacağı bir başarı değil. Demin belirttiğim gibi şairlerimiz, ozanlarımız, yazarlarımız, siyasetçilerimiz, sosyologlarımız konuyla alakalı olduğu sürece ve bizim gibi siyasi akım içerisinde o konjektürel yapıyla bu konuyu dile getiren insanlar var olduğu sürece, bakın, bir örnek verebilirim. Şu süreçte resmiyetin ne olduğunu parti vasıtasıyla öğrettik en azından. Yani sorun şu, o stabil durumdan çıkarıp Anadolu'da kendini ifade eden, Anadolu'nun en eski dili, en eski kültürü olduğunu izah edebildik. Şu anda kolay kolay hiç kimse o cahil yapıyı kenara korsan, entelektüel hiçbir yapı Zaza dilinin kendi lehçesi olduğunu söylemeyi artık halt yemişler, söyleyemiyorlar. Kusura bakmasınlar. Buyurun. Evet. Hocam, genelde ben aynı zamanda emekçi bir insanım. Tamir işleriyle uğraşıyorum. Ben emekli bir memur olduğum için geçim sıkıntı tabii ki vardır. Piyasada elektrik işleriyle uğraşıyorum ben. Çoğu evlere gidiyorum. Bazı evleri de evde Türkçe veya Kürtçe konuşuyor. Bazen benden soruyor. Ben diyorum ya ben bilmiyorum. Ben Zazayım. Ya ayıp değil, bundan daha büyük düşmanlık var mı? Siz kendi evinizde dilinizi, örfünüzü, adetinizi, kültürünüzü bırakmışsın, başka dil, örf, adetlere girmişsin, başkasının elbisesine giriyorsunuz. Yani bundan daha büyük düşmanlık yok hocam. Şimdi evin içinde ana baba çocuğuyla Türkçe konuşuyor. Evet. Yani başta bunu lehçedir, kendine uyarlamaya çalışan oryantalistlerin hatasıdır. Anadolu'da Zaza kültürün, bu kadim kültürün tarihini, sosyolojisini, dilini ve Semitik diller içerisindeki yapısını bilmeden kaldırıp ya şu dilin lehçesidir demeleri zaten bu kültüre, bu halka karşı yapılan bir zulümdür. İkinci bir olay, bakın şimdi tarihi tersten okumamak lazım sevgili başkanım, sevgili şairim. Bizim dilimiz Hint-Avrupa ortak diller grubunda, Hint-İrani diller grubundadır. Diğer bize lehçe diyen insanların dilleri de Hint-Avrupa ortak diller grubudur. Bilimsel olarak bu Semitik dillerin birbirinin lehçesi olma şansı yoktur. Yani tarihi tersten okumayalım. Bilimi tersten okumayalım. Bakın, biz eğitimci insanlar, yıllarımızı bu konulara vermiş insanlarız. Kendilerine rica ediyoruz. Zamanında hep söylüyoruz. Arkadaşlar, lütfen bilimi tersten, tarihi tersten okumayalım. Biz kadim farklı halkız. Anadolu'da sizlerden de, diğerlerden de, siz 3200 yıldır Anadolu'da, bakın 14.000 yıldır bizim, 6000 yıldır, yani siz gelmeden 3200 yıldır siz buradasınız. 6000 yıldır bizim burada yazılı olduğumuzu Sümeroloji tarihinde bile tabletlerinde yazar. Nasıl olur bizi kendinize lehçe yaparsınız veya benzeri şey? Bakın şimdi başka bir etnisite, başka bir halk olmak ayıp bir şey değil. Yaratılış böyledir. Cenab-ı Hak insanı ne yaratmışsa kabul, yerden gökten ne yağdı, yağmadı ki yer kabul etmesin. Bize de bu yağdı, biz de buyuz. Kaldırıp da siz öyle değilse, değil de böyle olun demeniz yaratılışa bile ters gelmektir. Bu yüzden hiç bu tür şeyleri fazla dikkate almıyoruz. Bizim kültürümüzün son açılım süreci içerisinde bazı oryantalist kesimlerin sosyolojik platformlarda Türkiye'de sözel anlamda ve etiksel anlamda yönetenlerin dile almaması için, bakın bugün İlhami Çağrıtekin, değerli dostum, sağ olsun, yazısını temin yolda garaja giderken okumuştum. Bir açılışta Cumhurbaşkanı'nın Arabı, Süryani vesaire söylerken, dile getirirken Zaza halkının kendisine kötülüğü nedir ya? Bingöl'den oyumuzu, Diyarbakır'dan oyumuzu alıp bizi inkar etmekte ne oluyor ya? Kimse kusura bakmasın. Biraz herkes haddini bilsin. Yani çoksa biz burada halkız. Oy vermişiz, oy seçmişiz. Bizim seçtiğimiz insanlar ne demek bizim ismimize geçmiyor? Yani biz bu ikilik mi yaratıyoruz? Veya 66'ya aykırı bir davranış biçimi midir? Yani diğer kültürler kendini ifade ederken 66. maddeye ters değil de Zazaları anarken mi 66. maddeye ters geliyoruz? Buyurun. Evet, çok çok teşekkür ederim. Bir de bir son sorumuz olsun. Şeyi çok beklettik bizim değerli şairimizi. Zevkle dinleyeceğim onu bugün. Evet, onu beklettik haliyle. Bize de çok uzun zamandan beri destek veriyor bu dilin yaşaması için. Yani diyebilirim, çok disiplinli, haftadan haftaya düzenli çıkan başka bir arkadaş da yoktur yani düzenli olarak katılanlar var ama çok tutarlı bir kişiliği var, bir güzel yanı var. Şimdi şairimize bir soru sorayım. Son sorumuz şu olmalı. Bu Diyarbakır'da üç dört tane dernek var. Siz de Diyarbakır'da yaşıyorsunuz. Bu derneklerin çalışmalarını yakından izliyor musun ya da ne durumdalar? Hocam, fazla desem gidip geliyorum. Yok fazla, çünkü dedim ya başta ben emekçiyim, genellikle çalışıyorum. Biliyorsun hayat şartları zor. Birkaç defa burada bize yakın olan Dağkapı ve Zaza-Der, ben birkaç defa gittim, konuşmacı olarak oraya katıldım. Yani atasözü olsun, bazı şeyleri orada okudum. Bana göre yetersizdir. Var ama yetersizdir diyorsun. Evet hocam. Yani zaten geç kalmışık. Bugüne kadar bir sesimiz, bir yazımız, bir şeyimiz olmadı. Yeni yeni başlıyoruz. O da yetersiz. Çünkü halk kendini başka halktan, başka dilden, başka şeyden biliyordu. Ben en son olarak burada 5-6 sene evvel başladım bunları yazmaya. Zaza atasözü, Zaza hikayeleri. Çoğu bana deli diyorlardı. Bu delirmiş herhalde falan diyorlardı. Ama şimdi seni takdir eden çokça sayıda insan var yani, eskisi gibi değil. Çünkü ben bir gurbetlik çektim o tarafta. Düşündüm bir şeyler yapmam lazım. Kime yazsam ona mal oluyor. Sayfamı niye başkanın kültürüyle, örf adetleriyle doldurayım? Dedim ben Zazayım, anam Zaza, toprağım Zaza, yıldızım, örf adetlerimiz. Bizim de kendine göre bir şeyimiz var. Dedim ben Zazaça yazmaya başlayayım bu hikayelerimi ve devam ediyorum. Peki, başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sizi bu arada bizim değerli başkanımızla şairimizi bir araya getirdiğimiz için bu da güzel bir duygudur bizim için. Evet, sizin bir sorunuz ya da cevabınız olacak mı Sayın Latif Hocam? Ondan sonra yayını kapatıyoruz çünkü şey var, hikayemizi güzel dinledik. Onu daha sonra paylaşmaya çalışacağız. Bir sorunuz var mı? Yayın hakkında, dernekler hakkında, genel durumda. Şimdi baştan beri şunu söylemek istiyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Gerekse Bingöl'deki, gerekse Diyarbakır'daki derneklerimiz de zaman zaman telefon, zaman zaman yazılım vasıtasıyla görüşmelerimiz oluyor tabii kendileri. Ama burada oryantalist bir yapı da söz konusu. Yani diğer düşüncelerinden veya tercihlerinden dolayı var olan, bakın bugün günümüzde bile bizim dilimizi anmayan, anmaya bile şey eden partilerle gidip onlarla bağ kurmaları kendileri inkar etme anlamına gelir. Bakın bir HDP Genel Başkanı zamanında, değerli başkan şu anda tutuklu, özgürlüğüne kavuşmasını tabii ki isterim her insanın olduğu gibi. Diyarbakır'a gidiyor ve Diyarbakır'ın o zaman halkının tercihi AK Parti'ye şunu söylüyor: "Siz kendinizi nasıl ifade edeceksiniz? Yani bir başka sizi inkar edince bu sizin tercihlerinizi mi doğruluyor?" Ve orada halk uyanıyor. Diyor ki doğru diyor. Yani biz kendi dilimize, kendi partimize değil de bizi inkar edene neden oy verelim? Şimdi bakın, biz yıllardır bu partinin varlığını 2017 yılından beri eğer profesyonel anlamda yerel ve dernekçilik felsefesiyle değil de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve yerel yönetimlerde bu halkın kendini ifade etmesini savunacak bir siyasetin oluşuna vesile olsaydık benden önceki arkadaşlar, şu anda bu halk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendi temsiliyet hakkını elde etmişti ve tedbiri tedrisatı zorlayarak kendi dilinin üretim dili, yani eğitim dili olmasını sağlamıştı. Biz yasa dışı bir şey yapmıyoruz ki, dilimizin varlığından bahsediyoruz. Türkiye'de bu ülke içerisinde üçüncü konuşulan büyük dilden bahsediyoruz. Ben ricam, ben Diyarbakır'daki, Bingöl'deki ve bu coğrafyada var olan halkımızın tümüne sizin vasıtanızla burada seslenmek istiyorum. Sizin diliniz, sizin şerefiniz, onurunuz ve haysiyetinizdir. Şu dönem biz kendimizi ifade etmek için oralarda olacağız ve genelde kendimizi temsiliyet hakkını kazanmak için demokrasi yarışında var olacağız. Biz de varız diyeceğiz. Kendinizi temsil etmek, şerefinize sahip çıkacaksanız biz bunu ayakta tutmayı biliyor ve saygılarımı sunuyorum. Peki, evet, Sayın Başkanım, değerli şairimiz, size çok çok teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. Bu yayınlara destek veriyorsunuz. Evet. İyi akşamlar. Sağ olun, var olun. Başka bir programlarda yine birlikte olacağız. Halkımız için eğer eğitimse bundan daha güzel bir eğitim yok. Canlı olarak güzel anlatıyorsunuz. Yani bu bir dilin gelişmesinde edebiyatın çok büyük rolü vardır. Bu roman olur, şiir olur, hikaye olur, mizah olur. Siz de büyük katkı yaptığınız için hep size teşekkür ediyorum. Latif Hoca'ya da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda buluşmak dileğiyle, saygılar, sevgiler. İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar.